Намаз жувунагъан заманда къувгъан бола эди сол къолда. А булай черпать этеген зат болгъан буса, болажакъ эди онг къолда. Гьали туалетге де барып, дагъы тагьарат да алып гелдим. Къувгъаным да бар, гёресиз, уьстю де муну ябулгъан, нагагь терслигимден агъызып къалмасын деп, специально этген, бу да ябулгъан. Сонг муну ичиндеги сув да арив таза сув, намазгъа тиеген сув, алейкум салам. Таза сув бу да, намазгъа тиеген сув. Муна шу къувгъанны да алгъанман. Гьали мен намаз жувунмагъа деп, озокъда, гьали сизге бакъгъанман. Башгъа заман, намаз жувунагъан заманда онгайлыкъ бар буса, багъажакъман къыблагъа багъып. Къыблагъа да багъып, гьали муна олтурдум, олтургъан заманда алып шундан шулай сув тёгюп къолума. الحمد لله الذي جعل الماء طهورا. Билеген адам, Аллагьгъа макътав болсун, сувну тазалайгъан этген. Гьар бир затны тазалайгъан этип берген сувну, Аллагьгъа макътавлар болсун, шу сёзлени де айта туруп. Арапча билмеген адам къумукъча айтса да ярай. Аллагьгъа макътавлар болсун, шу сувну бизге таза этип берген деп, уьч керен шулай этдирип алып сол къолумдан, уьч керен жуваман шу къолларымны. Сонг арты булан чыгъараман сивагимни, чыгъараман сивагимни, шулай тутаман оьзюнде, шулайына багъып тартаман. Нечигине тартсанг да, аслу мурат гьасил болажакъ. Сивак тартаман, экинчиси. Сонг бир дагъы тёкдюм онг къолума сувну. Алдым, авзума да аламан сувну, и сразу же бурнума да. Деп бурнума да аламан сувну, сибиремен, авзуму булай чайып, авзуму тёгемен, бурнуму сибиремен. Уьч керен, уьч керен. Муна будур эди намаз жувунма башлагъынчагъа предварительно этеген суннат ишлер эди булар. Алдын гелди этеген. Биринчиси, я бисмилланы да айтып, шулай этип къолларымны жувдум, тазаладым, къолларымны онгара тураман, тазаладым, сивак тартдым, авзу бурнума сув да алып, уьч керен чайып, сибирип, муну тазаладым. Гьали энни мен уже борчларына гирише тураман намаз жувунмагъны. Алып къувгъангъа сувну да шулай этдирип тёгюп, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Мен ният этдим намаз жувунмакъны фарзларын тюзетмеге деп айтып, уже бетимни сибирме башлайман. Шулай этдирип жувма башлайман бары да ерин. Шулай этдирип жуваман шуну ерли, бары да ерин. Мыйыкъларым бар буса, тюплерине тийдиремен. Булай сийрек сакъал буса, мунда ичине де тийдиремен муну. Шулай тийдире туруп, бурнумну тюбюне де тийдиремен, айландырып, булай этдирип, къалып къалмасын деп, бурнумну тюбю къалып къалагъан ери. Шулай этдирип, шуну уьч керен жуваман бетими. Бир дагъы алдым, бир дагъы алдым, уьч керен шулай бетими жуваман. Сонг алдым сувну, тёкдюм шулай этдирип, онг къолума сувну алып, шулай этдирип агъыздырдым да шуну, шулай этдирип агъыздырдым. Шуну етишген заманда буруп, булай этдирип, булайына багъып агъыздырдым муну. Сонг артда шулай этдирип, арасын шулай этдирип бёлдюм да, шулай этдирип, суннат къайдалары булан юрютемен дагъы сизге. Сонг шулай этдирип, шуну да шулай этдирип юрютдюм. Гьа, шу бир керен болду. Алдым бир дагъы керенде, шулай тёкдюм сувну, айландырдым шулай этдирип. Сонг бир дагъы алдым, уьч керен шулай этдирип, шуну жувуп, шулай этдирип, онг къолум парахат болду. Сонг къайтарып тёгюп сувну да шулай этдирип, жуваман сол къолуму. Жуваман шулай этдирип, сол къолуму жуваман шулай этдирип, уьч керен. Шуну да уьч керен такрарлайман. Арты булан алдым бир дагъы сувну шулай этдирип, къапайым чечип, сув алдым, таза сув болма тарыкъ, бир дагъы айрыча сув, къол жувгъан сувлар тюгюл. Янгыдан тёгюп шулай этдирип, эки де къолумну жувуп битген заманда, алып муна шу ерлерими шунда тийдирип шуланы, суннат къайдасы. Булай этдирип къойсам да бола эди, булай этдирип къойсам да бола эди. А суннат къайдада юрютеген адам шулай этдирдим. Гьали меники къысгъа тюклер, шулай артгъа багъып этип къойсам да таманлыкъ эте. Тек суннат бола, айрокъда узун тюклери бар буса, булай артгъа багъып къайтаргъандан къайры, булайына багъып къайтарып да къайтармакъ. Уьч керен алып сувну шулай этдирип, уьч керен башыма масгь этдим. Бир дагъы алдым, бир дагъы керен шулай этдирип этип масгь этдим. Гьали гелди къулакълагъа. Къулакълагъа аламан янгы сувну. Шулай этдирип янгы сувну аламан. Тёкдюм, эки де къолумдан алып шу сувну, муна шу бармакъларым гийиремен шулай, шуна багъып, шу ичинден шулай этдирип айландыраман къулакъланы. А бу уллу бармакълар булан буса уьстюлерин шыйман, оьзюн де шу битгенде шулай этдирип къояман. Шуну да этемен уьч керен. Сонг къалды не зат? Эки де аякъ. Аякъланы биз айтдыкъ, не булан жувабыз? Сол къол булан жувабыз. Сол къол булан жува болгъандан сонг аякъланы, къувгъаныбыз астаракъ чыгъа, сол къолдан онг къолгъа багъып. Аламан шулай этдирип, тёгемен, нечик эди суннат къайдасы? Онг аякъны тюбюнден башлап, чанча бармакъдан башлап, сол аякъ, сол къолуму чанча бармагъы булан шулай этдирип, гьар бармакъны арасына айыра-айыра туруп, шулай этдирип, тамам этип, уьстге ерли, къызгъанмай жувдум шу аякъны. Ва шулай уьч керен жувдум шу аякъны. Сонг шу кюйде жуваман сол аякъны да, башгъа тюгюл, айландырып, бу ягъын, бу ягъын барын айландырып, шуну да жуваман уьч керен. Жувуп битген заманда къувгъанны сал, сюйсенг о янгъа сал, сюйсенг бу янгъа сал. Дагъы сонг не этемен? Не суннат къалды? Эки суннаты къалды дагъы да. Основной эки суннаты къалды. Шу къувгъандан къалгъан сувдан азгинаны алып шулай, бисмилла да салып, ичмакъ, ичмакъ, ичип, чайып ташламакъ тюгюл, ютмакъ ичинге багъып. Неге? Гьар бир тюрлю аврувлагъа себеп болажакъ деп айтды Пайхаммар алайгьиссалам. Сонг, ондан сонг не къалды? Бир дагъы суннаты бар эди. Алып азгина сувну шулай этдирип, деп буркъуп, шуну ай, чачырагъан зат бар буса, шону тазаласын, шогъар себеп болуп къалсын шо деп айтып, гиччи яшны сув яравун тазалай эди чи аз-маз затны. Шо сув гиччи яшны, дагъы зат ашамагъан гиччи яшны сув яравун тазалайгъанда йимик, нагагь ондан-мундан чачырагъан, топуракъдан, ерден чачырагъан зат бар буса, шоланы тюшлетип, тюшлетип буркъуп къоясан, шону да шо аннулировать этип тазалагъанда йимик болуп къала шариат булан. Сонг къыблагъа да багъып, уьстге багъып да къарап, шулай дуа этмек арты булан билегаллар. Муна шудур къысгъача. Дагъы да, дагъы да булай увакъ сюннетлери бар, айта турсакъ. Къысгъача, муна, охуйгъан заманда гьали шоланы бетинги, къолларынг жувагъан заманда бир зат охумасанг да, бир зат охумасанг да, шо камил кюйде намаз жувунду деп санала. Амма арасында, мисал учун, дуаланы, бетин жувагъанда, Аллагьым, сен мени бетими, тангала къыямат гюн бирлени бетлерин къарангы этеген заманда, бирлени бетлери ярыкъ этегенде, сен мени бетими ярыкъ эт, Аллагь, деп айтмакъ. Онг къолну жувагъан заманда, мисал учун, сен мени китабымны онг янындан бер деп айтмакъ. Сол къолну жувагъан заманда, Аллагьым, сен мени китабымны сол къолумдан, къыямат гюн сол къолумдан, яда буса аркъамдан, артымдан берип къойма, Аллагьым, деп, шулай дуаланы этмек зарал этмей. Шо дуаланы билмейген адам, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деп айтса да ярай, гьар санны жувагъанда уьчер керен «Астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь»ны айтып жувса да яражакъ. Муна шу примерный къайдасы намаз жувунагъан биз билмеге тарыкъ. Шулай юрютюп къойсакъ биз къачангъа да. Бир къайдада гьали любой адам шунда олтургъан бир къайдада намаз жувунмагъа уьйренген. Гьали шо къайдалар, шу къайда къыйыша буса, арив, къыйышмай буса шуну, бир дагъы керен, бир дагъы керен шу роликлеге огъар-бугъар къарап, шу къайдагъа уьйренип къалсагъыз жувунагъангъа, гьар замангъа да, оьмюр боюбузгъа да, бизге де, бизден сонг яшларыбызгъа уьйретегенге де арив къайда болажакъ.